Helo, Jenny sy 'ma. Rydych yn mynd i rifo petalau, sylwi ar lliwiau y blode neu'r aeron, a rhifo sawl gwenynen neu morgrug gallwch weld. Helo! In this video, you are going to count petals, name the colours of some flowers or berries, and count how many bees or ants you can see. Byddaf hefyd yn cyflwyno yn fach neu yn fawr. I shall also introduce the words big or small. Sawl petal gallwch weld yn y blodyn yma a beth yw ei liw? How many petals can you see? Mae mwy nag un lliw i'r blodau yma, there are more than one colours in this flower, and how many ants can you see? Sawl morgrugyn gallwch weld? Beth yw lliw y dail? What are the colours of the leaves? Ydy'r petalau yn fach neu yn fawr? Are the petals small or large? Pa lliw yw'r blodau yma? What colour are these flowers? Beth gallwch weld ar y blodyn? What can you see on the flowers? How many bees? Sawl gwenynen? Ydy'r blodau yma yn fach neu yn fawr? Are these flowers big or small? Sawl lliw gwyrdd gallwch weld? How many different green colours can you see? Petalau mawr neu bach sydd gan y blodyn yma? Does that flower have big or small petals? Sawl eironen gallwch weld? How many berries can you see? Count them. Mae lliwiau gwahanol i'r blodau yma. There are different colours for these flowers. Sawl gwenynen gallwch weld? How many bees can you see? Beth yw lliw y dail? What are the colours of the leaves? Beth yw maint y blodyn yma? Ydyw e'n fach neu yn fawr? What is the size of this flower? Is it a large flower or a small flower? Bach neu mawr? Ydyw e'n fach neu yn fawr? Sawl gwenynen sydd yn y llun? How many bees were there? Beth yw lliw y dail yma? What are the colours of these leaves? A beth yw lliw y blodau hyn? What are the colour of these flowers? Mae'r wenynen yn chwilio am neithdar. The bee is looking for nectar. Pa lliw yw'r dail? What colour are the leaves of the flowers? He's a busy bee indeed. Mae yn fishi ofnadw. Beth yw lliw y blodau yma? What are the colours of these flowers? A beth yw lliw y blode hyn? Sawl un sydd yna? What are the colour of these flowers? And how many are there? And are these petals small or large? Ydy'r petalau yn fawr neu yn fach? Hwyl fawr!